Nɛr malä Candar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ thaw ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱thni diaal kɔn a biaŋ nɛn tin ɛn nyiman ni Mɛri Yaŋ dɔ̱ pan bä raar ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 5 kä pany 11 päni. La ɣöö tɛkɛ mi tɔt mi göörä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä nɔŋ raar kɛ wä ki̱r ma lec cä bä raar kɛ jɛn gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Kä rɔɔdɛ luäŋ kɛ thaak nan la bek ŋä kɛ news jiɔ nɛy diaal kɔn ben tɛmɛ wä luaŋ wä kɔ bia nɛn bia cia kɛ nɛ kɔn kɔ̱kiɛn kɛ wä ba raar kɛ wä göörä jɛ bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ kɛ min bä nɔ raar ɛn tɛmɛ. Jɔw nan göörä wä bä ruac thi̱n ɛ ta̱a̱ nan ca ŋuɔ̱n luk ɛn walɛ kä nɛy tin kɔn ŋäc kɔn kɛ tek luɔ̱k kä gaat kɔn cal kɛ gaat South Sudan tin ca yiɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Ɛ jɛn go̱o̱rä ɣöö bä ruac thi̱n kä mi very important go̱o̱rä jɛ bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ ca Junub Sudan ama nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ naath te rɛy wec bia tekɛ li̱eŋ thi̱n agɔaa. Kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn ca lat kɛ rɛy luɔ̱k walɛ mɛ. Nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ci kɔn diaal ŋa̱c ni ɣöö jɛn ca jɛ lar agɔaa ni ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Duɔ̱p Lam kɛnɛ nɛy tin kɔn ca yiɛn kɛɛl kɛ kuäär ni Doctor Riek Machar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ gua̱a̱th ɛ bä rɛɛdan. Ni mëë kuakä yiɛn ɛn tämɛ la ɣöö jɛn thilɛ nɛy ti la wäkä kɛ ci nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ jac ciɛ kua̱r luɔ̱ɔ̱kni tin di̱t cikɛ ruac kä ca jɛ lar ɛ kɛn ɛn ɣöö ba nɛy ti ti ba kä guilɛ nɛy ti kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ ciɛ ni kɛn gua̱nan tekɛ thi̱n ɛ jɛn ɛ kuŋ nɔŋ raar ɛn tämɛ kɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ bä ruac rɛydɛ. Mi nɔŋ ɛ thi̱n ɛ tämɛ jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ plan ni wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kä yɛn nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ta̱a̱ kä ti kɔn ɛ lat kɛ kɛn nɛmɛ mi ci nɛy ɛ guɔ̱ɔ̱r ni kɛ gua̱a̱m ɛ bäär ɛ la ɣöö jɛn min pen jɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ ŋäc nɛy thi̱n ɛ ɣöö tɛkɛ mi tuɔɔk. Ɛ ɣöö jɛn kä nɛy ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn ci naath cikɛ cop ɛ secret mi ci rɔɔdɛ lat rɛy wec kä South Sudan kä wur mi cɔal kɛ Bol Mel mi ku kɛn ɛ mat kɛn ɛ ji̱ kɔaarɛ kɛɛl. Thilɛ kɔŋ ŋäc thi̱n duŋni ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ ta̱a̱ nan tekɛ nɛy ti kɔn tekɛ thi̱n jɛn. Ruac nɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä ruac thi̱n kɛ dee ni ti jɛ naŋ diɔ̱k ti tekɛ mäc tin kɔn cɔal kɛ mäc nɛɛni ciɛ kɛ thoŋ Nuäärä. Mäc tin kɔn tekɛ kɛ ca̱p tin kɔn la nɛn kɛ naath anan nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti jɛ naŋ diɔ̱k ti ci jiɛɛn kä Uganda. Kä kɛn cikɛ ben ala ɣöö ca kɛ naŋ kä mi cɔal kɛ Yam apartment mi te rɛy dhuaar kä Juba kɛ nɛy ti tɔ̱ jɛn pua̱nykiɛn cikɛ te kɛɛl kɛ dee ni Uganda ti kɔn te thi̱n i̱ wän. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn no̱o̱ŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛn tekɛ ni na ŋuan ɛn tämɛ rɛy wec. Jɔw kulɛ ben kɛ ŋäraar kɛ wäär ɛmɛ kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɣöö kä nɛy ti̱ti̱ mi no̱o̱ŋ kɛ rɛy wec. Jɛn mi ci wee guiy jɛ kä nɛy tin kɔ̱kiɛn kä tha̱a̱ŋ wi̱i̱n ti gööl tin kɔn tin ti ci ji̱ kɛ cikɛ cop nɛy ti̱ti̱ mi cikɛ ben. La ka bä ko̱ kɛn go̱r kɛ jɛ tɛmɛ ba lat ɛ kɛn. Luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn la na̱k kɛ naath ɛ kɛn ɛ nan dee raan dee näk kɛn kä ca puɔ̱ny raan ca jɛ dee nɛn. Mi luni ɣöö jɛn ɛ jɛn nan kulɛ ben kɛ ŋäraar kɛ ɣöö tämɛ ci jɔw ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ kua̱r lo̱o̱ni mi kän mec tuɔɔk. Lar kɛ jɛ ɣöö dee gaari dee kɛ bä raar kä ciɛ dee kɛn bɛ tɛrɛ ca̱ŋ dee kɛn cieŋ la nɛn. Ciɛ dee nɛɛkiɛn dee kɛ dee nɛɛkiɛn dee kɛ jiɛn dee kɛ nöŋ mi̱th ɛ la ɣöö jɛn dee kɛ guil gua̱n nan tekɛ thi̱n. Lär mɛ kulɛ wä kä caap tin kɔn tekɛ nɛy ti ca yiɛn ciɛ kɛ nɛy ti kɔn tekɛ family ni, nɛy ti kɔn te nɛɛkiɛn tekɛ kä thi̱jiɛn. Yɛn Nuäärä diaal tin kɔn dɔ̱ŋ dee lɔcdun derɛ tɛth kɛ min ca lat yes gɔaa ɣöö jɛn ca jɛ lar ɣöö dee kɛ bä raar dee cieŋ dee lɛ bä nɛn ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ tin bi wä gua̱a̱th ɛmɔ min bä lar yɛ kɛn nhiam min ɣöö plan wur mi cɔal kɛ wur jäŋä. Kän kɔn pɛn ɛ piny kän kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛ nɛy ti̱ti̱ tin kɔn ɛ ci ben ɛn täämɛ kä nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ŋa̱c kɛ luɔt nɛy ti̱ti̱ tin kɔn ɛ la jäl rɛy wi̱i̱ni ti gööl. Cɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cɛ kɛ moc kɛ diɛɛr kɛ ɣöö go̱r kä jɛ thiec na rɔ̱diɛn ɛ ɣöö ŋu mi nööŋ kɛn kɛ rɛy wec kɛ nɛy ti̱ti̱. Kä jɛn pua̱nykiɛn ca kɛ la̱th ni gua̱a̱thdiɛn mi la private mi tekɛ thi̱n kä rɔ̱diɛn ca jɛ ŋäc ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ wec. Ɔ jɛn bä ca kä moc kɛ yio̱w pan kä rɔ̱diɛn ti la yio̱w ti different kɛ yio̱w tin kɔn ɛ ka̱m kɛ dee ni Uganda. Kä kɛ nɛy ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k ti tekɛ mäc tin kɔn ɛ la na̱k kɛ raan anan ɛ kɛn. Ruac inan kualɛ go̱r ɣöö ba la̱r yɛ nɛy ti kɔn la caap ciɛ nɛy ti kɔn bi wä mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn bi wä gua̱a̱m mi te raan tɛth thi̱n wi̱i̱ kɛ guil kɛn gar diaal kɔn te kä thi̱jiɛn. Ɣöö jɛn ɛ wur jäŋ a duɔ̱ɔ̱r ci wee lät kä te dee dun go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö mi wä raan raan dee wä nɛn kɛ waŋdɛ. Ma bi wä kä jɛ mɔ yɛn nɛy ti kɔn bi ja̱l cuarɛ jɛ lɔ ŋuan a bia jiɛn la nɛy ti nyin ŋuan kä yɛn bä. Mi ci raan cia wä nɛn gua̱nan tɛth thi̱n cuarɛ jɛ nhök ɣöö bɛ bä raar ɛ bɛ go̱r ɣöö bɛ yɛ nam. A te ni rɛy duëël ni gua̱nan tɛth thi̱n kä jɛn bia jiɛk kɛ jɛ thi̱n. A thil jal mi di̱t ni dee jäl kɛn ɛmɛ dee la cap mi dee län jɛ kɛn ko̱ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ te ca nööŋ tɔ̱ te te rɛy wec tɔ̱ dee kɛn raan lueth dee cu wee naath wa kɛn nä te dee dun yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nath dee wee nɔnɔ. Ala wee wur mi cɔal kɛ kumɛ cɛ nyin kɛ cɛ kɛ la lätdɛ jɔc la lätdɛ kɛ kɛ piny ko̱ kɛn kɛ luɔ̱c nath. Nɔmɔ dee la duɔ̱p kɛɛl kɛn nɛy tin kɔn in go̱r kɛɛl lɔŋ, especially dhor mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col kɛ Gat Macar kɛ Duɔ̱p Lam. Nɛy ti da̱a̱n diɔ̱k ti ti kɛ kɛ nɛy ti kɔn in ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Ciëman ama Judak. Ci kɛ dɛɛt thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä kɛ nɛy ti go̱r kɛ ɣöö dee nyääk kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kumɛ ja̱a̱n bä. Ruac ɛmɛ jɛn bek kɛ ŋäraar kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä yɛn community Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn in cia liŋ. Ɛn ɣöö ca yɛ jiö bia naath bia ka wiaa guil a kɛl mi gɔaa puc ɣöö dee kɛ guil. Mi te ni jɛn thi̱n ɣöö cuarɛ kɛ jak kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ tuɔɔn ɣöö dee raan ben ɛ bɛ rɛk ɛ bɛ bäl. Ciɛ bɛ ben thok kalä derɛ raan derɛ nam kä yɛ. Min ca lar ce̱tkɛ jɔw nan ca lar kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Luɔ̱w a wa kɛn mi bäk yɛn ɛn ji̱ naath bia tekɛ thaak kɛɛl kɛɛl kɛ kɛ. Kä bi nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ National Security kiɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t bikɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Derɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ raan mi ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö thil gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Derɛ ben gua̱a̱m mi derɛ jɔɔc thi̱n mi dee puɔ̱nydɛ jɔɔc thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä dee mi nan lat kɛ kɛn dee cu lat ɛ kɛn. Yɛn caap cuarɛ jɛ kui̱ liɛŋɛ mi ciek kɔn ɔ mac ɛmɔ ni ɛ gua̱a̱th ɔ ti thi̱n ɔ ni rɛy dueelu. Mi ca direction ni nan ti thi̱n ca ka̱m gua̱ndɛ la lotdɛ ji̱n i̱ gua̱a̱th ɔ ti thi̱n cieŋ ti rɛy nɛn ti ŋuan. La bäärɛ ji̱ rɛy nɛn ti nyin ŋuan kä jɛn ca ja ŋa̱c kɛ gua̱a̱th nan bɛ thi̱n mac ɛmɔ. A mac mi ŋa̱c kɛ ni ri kɔn in cual kɛ i̱ ji̱ kumɛ kä mac mi la na̱k kɛ ni jɛ nɛy tin kɔn in cual kɛ kua̱r bä. Kɛn tämɛ kɛn i̱ ri jɛ nan diɔ̱k diaal ca jɛ lar ɣöö tekɛ kä mi cɔal kɛ Yam apartment. Mi te in gua̱a̱th ɛmɔ rɛy wec kä Juba, South Sudan, ɛ Yam apartment ɛmɔ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn tɛk kä location dee tɛk wi̱ni. Jɛn ca confirm ciek kɛ ŋän ca confirm ɛ nɛy ti rɔ ɣöö kɛn cikɛ cop ka rɛy wec. Kä kɛ nɛy ti jɛ naŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn ti tekɛ mäc tin kɔn ɛ cɔal kɛ mäc neni tin kɔn ɛ la nɛn kä raan ananä kɛn. Mi ci jɔw mɛ cɛ bä raar ci naath dee biɛt gɔaa ɣöö jɛn ba jɛ la̱r yɛ, yɛ Nuer community amäni yɛ nɛy diaal in kɔn ɛ cɔal kɛ Junubin bä ti te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel tɛkɛ plan mi ciek kɛn ɛmɛ mɛ cɛ la̱t. In ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti rɔ cɛ kɛ nööŋ rɛy wec in täämɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn bɛ ɣöö puɔ̱nydɛ Salva Kiir Mayardit ca lɛn i̱ lar bä ɛ wa tɛɛkɛ nɛy ti ci jiɛɛn kä nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ jɛ ti ca yio̱w ca kɛ naŋ kɛn duŋdɛ ɣöö ci nɛ ciötkiɛn bi mention. Ca jɛ lar ca nɛy ti kɔn wa na wa kɛ pɛy jiɛc kɛ gua̱a̱th inan ɛ te kuäär wec tëë thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn mi ci wee guiy jɛn tämɛ kɛ guiy ram mi di̱i̱t dee riɛŋ ŋa̱c bä gɔaa ɣöö kɛn nɛy ti ri dɔ̱ŋ dee kɛ te kɛɛl liŋ kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Duŋdɛ ɣöö Bol Mel cɛ la gua̱n gaak nɛy ni diaal kɔn te rɛy wec bä derɛ tuɔɔk bä ɣöö jɛn derɛ go̱r ɣöö derɛ naath derɛ kɛ nööŋ bä mi tɛɛkɛ mi ci wä tuɔɔk kamädiɛn mi kɛn ɛ gua̱n thutdɛ dɔ̱ŋ derɛ min nɛmɛ derɛ la̱t. Lakin ba raar kɛ kui̱ nɛn ti kɔn ca lar ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ba kä wa guil. A thilɛ ram mi bi rɛk biɛ lɛpɛ bɛ naath ɛ bɛ wee namɛ kɛ kä a thilɛ ram mi bi bɛ raar bɛ kä gaari ɛ bɛ wee bɛ ɣɔ̱c rɛy ca̱ŋ gua̱a̱da kä ruaadɛ mi ciek kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee puɔ̱nydɛ derɛ jɔɔy. Ciɛ derɛ exercise derɛ la̱t rɛy kalä nan tëë thi̱n mi ca i̱ yiɛn kä J1. Te ni rɛy kalu mi ti thi̱n. Mi runi ɣöö bɛ raar rɛy duel te jiɛn mi ti thi̱n kä ber kä living room. Te ni rɛy duel gua̱n ɛn ti thi̱n mi wä nɛɛk wä bia ruac gua̱a̱th ɛmɔ thi̱n yɛn ɛ kɛ mäni thokdiɛn a thil ram mi dee rɛk dee jɛ bäl dee wä raar. Kɛ ɣöö nɛmɛ derɛ la cap kɛl mi dee lat bä kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec kä nɛy tin kɔn go̱rkɛ. Ɛn ɣöö kɛn i̱ dee nyäk kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ thiec jiɛn. Derɛ a cap kɛl mi dee lat ɛ kɛn dee wec ɛn puɔ̱nydɛ wak kä nä gua̱a̱th ɛnan ɛ ci nɛɛkiɛn cikɛ wä kä kɛ. Kui̱ nɛy ram mi näk kɛ kɛ ɣöö rɛy wec tekɛ nɛy ti ŋuan ti go̱rkɛ kɛ kɛn dee wä kɛ ji̱ nath. Tëë ca näk kä Nasir ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö la ja lar kɛ i̱ tɛkɛ mi ba lät. Wur mi cɔal kɛ Majur Daw ba jɛ col. Ɛ nɛy ti̱ti̱ mi luɔ̱n ɣöö jɛn yian kɛn naath ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ jɛn bekɛ ŋäraar yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa kɛ ji̱thkun da̱ŋ rɛw. Amäni cärkun bia kɛ yi̱ŋ la̱th thi̱n ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ ji̱ mäcni neni. Ba lat kɛ thok Nuäärä ji̱ mäcni neni tin kɔn la nɛn kɛ naath anan. Kɛn cɛ kɛ nööŋ rɛy wec. Kä nööŋ nɛ kɛ rɛy wec ɛn tämɛ jɛn tekɛ riet ɛmɛ lar kɛ jɛ ma ɣöö ba na ba ka guel kɛ kä kɛn ba cäŋ bɛ nɛn ɛ kɛn. A cäŋ a nɛn kɛ kɛn yes. Duŋdɛ ɣöö jɛn pua̱nykun yɛn nɛy ti kɔn ɛ bi wä tiɛtdɛ jal nan ɛ jäl kɛ yɛ. Ɛ advice mi kamɛ yɛ yɛn nɔmɔ a ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛn nɛmɛ ɛ mi la rɔɔdɛ rɛy wec. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ go̱rɛ ɣöö bä nyɔk kɛ ma bä mat kɔɔr kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ min ci tuɔɔr rɛy dhuaar kä Jonglei State. Ɛn ɣöö nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ dee ni tin ci wä la̱t kɛ disarm ɛn ɛ kɛn ca mi jiääk la̱t ɛlɔ̱ŋ kä caap tin kɔn in cɔal kɛ caap Jɔŋlei. Dee jɔw mɛ derɛ wä kä kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ rɔw kumɛ Jinub Sudan. Ɛn ɣöö thurɛ mi nan in ca nyuɔ̱ɔ̱th kä dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei State jɛn nyuɔ̱ɔ̱th ɛ jɛ gɔaa ɣöö caap Jinub Sudan kɛn diaal. Cuc kɛ kɛ tëk wurä mi kɛ kumɛ wurä mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Min ci rɔɔdɛ lät kä Jɔŋlei ciɛ mi gɔaa ca cieŋ mi di̱t rɔ wiɛl piny ɛ dee mi tekɛ mac kɛ kak i̱ kumɛ. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wi̱lɛ cieŋ mi di̱t piny kuɛ jɛ lɛ läŋ. Nɔmɔ jɛn ci nɛn ɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal tin kɔn ɛ ca jɛ nɛn ɛ kɛn yes ɛ kɔn nɛy ti na̱kɛ kä kɔn nɛy ti ca nɛɛ kɔ ca kä thu. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö ŋän cap mi ca dap kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ɛn te rɛy wec ɛmɔ. Cap Jinub Sudan diaal cikɛ ji̱ tɛɛra kɛ kɔn kualɛ tëë tɛr tɔ. Lakin min ca latdɛ kumɛ min ci jiɛn kä Jubɛ wee mäc wee kɛ käp kä Jonglei State ciɛ mi gɔaa mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö mi nan ca nɛn kä cieen di̱t inan kɛ wur mi ci yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ kuɛ na kuɛ kɛ lɛ wɛl piny a jɛn ta̱a̱ tekɛ kɛ. Mi lätdɛ ni jɛ kä dee ciɛ kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ mäcni bɛ dɔ̱ŋ derɛ gɔaa mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ. Dee wee jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱r ni mac kä ram mi la raan dee in bo̱o̱r mi tekɛ mac. Jɛn ɛ jɛn la̱t nan ca la̱t ɛ kɛn ɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ kac kä caap. Mac kɛ caap ɛ kɛn kä kɛn ŋuaŋ kɛ naath kɛ mäc ɛ la ɣöö nyuɔ̱th kɛ jɛ naath ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn mi wä raan wä nyieth ba raan nä. Ɛ thurɛ mi jiääk min ci rɔ lat ɛn walɛ ciɛ min ca nyuɔ̱th. Kä dee ni tin kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ kuäär dee ni wec kä South Sudan. Ciɛ cuɔ̱ŋä mi nan ɛn ɣöö jɛn ɛ dee caap dee kä guɛy piny ti la di̱t mään dee kä guɛy piny kɛ mäc ɛ la ɣöö nyuɔ̱th kɛ kɛ. Ɣöö tëkdun ciɛ tëk mi cuɔm mi luni ɣöö mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ ni nɛn ca nɛn ni nɛmɛ. Ba raar kɛ ɣöö mat ɛ thok dee thi̱n ɣöö yɛn ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jɔɔc ɛ ɣöö yɛn cia pel. Thilɛ yɛn nɛy ti te kɛɛl kɛ yɛ capkun diaal tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ni ram mi cak thil gua̱a̱th kä kumɛ mi nan jɛn nɛ can te deedun. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mi nan jɛn ciɛ thurä mi gɔaa ci lɔcnɛn diaal cikɛ jiath kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t ɛ cäŋ min ɛ ciek jäŋ ɛ ruacɛ ni thok ja̱a̱ni kɛ ɣöö ŋän cap puɔ̱nydɛ ŋän puɔ̱nydɛ ba raar kɛ kui̱ cap Jinub Sudan diaal kɔn la̱t kɛ jiäk ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kumɛ mi jiääk mi näk cap kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk kä lätdɛ kɛ kä ti jiääk ruacɛ mɛ mi go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱r nɛy tin kɔn te rɛy wec. Amäni nɛy diaal kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ dee ni tin kɔn ɛn ci wä gua̱a̱th ɛmi. Advice dä min dɔ̱diɛn bɛ wä kä nyimaar ni mɔnɛ kɛ Nyambol wec ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ video mi cä nɛn kä ji̱ panä jɛ. Kä video mɔ cɛ bä raar kä yɛ yɛn da̱a̱r rɛw yɛn nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ IO. Bi jɔw mɛ bɛ wä kä ji̱ my dear sister kɔŋ a i̱ jɛ gɔaa ɣöö ce̱tkɛ min ci nɛ mɛ ciɛ lat ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ liɛŋ. Kä video nan ci bä raar kɛ jɛ kɛ ɣöö loc i̱ nyimuɔɔr. Ciɛ loc kɛ ciaŋ luthä kɛ ciaŋ nɛnɛ ti cɔal kɛ i̱ ji̱ cieŋ ci lɔcnɛn diaal cikɛ tɛɛth. Min bä nyɔk kɛ käm ji̱ my dear sister min nhɔk wi̱cɛ diri ku biɛt ciɛ diri nyuur. Ci rɔ dee nyɔk kɛ mi luny raar kä tin diaal tin kɔn ci nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn cikɛ liɛŋ nɛy ti kɔn la guɛy kɛ thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r. Jɛn ca jɛ nɛn ɛ kɛn. Ala ɣöö ci ram mi ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ nɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö kui̱ nan ci la̱t cɛ la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mɔnɛ kɛ Nyambol mi liŋ jɔwdä. Ala ciɛ Simon ba ŋuan tuɔ̱ɔ̱ŋ. Ji̱n mi liŋ jɔwdä gua̱nan ti thi̱n derɛ gɔaa ɣöö ji̱n ku biɛt kä ku nyuur. Cu rɔ nyɔk kɛ mi luny raar ɛ bi rɔ nyɔk kɛ mi ruac ji̱ kɛ video kä mi nan ci rɔɔdɛ la̱t nɛy diaal kɔn cɔl kɛ i̱ Nuɔ̱ri. Ci yiëëkiɛn cikɛ jiääk kɛ min ca la̱t ɛn ɣöö ci nɛy ti ŋuan ni kɛn. Cik lɔcdiɛn cɛ jiääk kä min ɛ kum IO kä ruaadɛ yɛn nɛy ti diaal kɔn kɛ yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ gaat IO. Mi nhɔk yɛn ɛ kua pal kua kap cuɔ̱ŋ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mi luɔ̱ni ɣöö bi nɛy tin kɔn ɛ tekä muksuliya kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ ca buay ɣöö tin cuc gua̱n diaal kɔn ɛ cuc kɛ thi̱n. Cikɛ tekɛ li̱eŋ kä kɛn pua̱nykiɛn ba min an lat yɛn ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ba wä lat ɛ kɛn. Amäni ji̱n my sister Nyankuan Palata mi nhɔk yɛn ɛ dee yɛn ɛ ku kap cuɔ̱ŋ ɛ min an kä social media kɛ kui̱ kumɛ kädun kɛnɛ kui̱dun kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn män ti muksuli. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ advice mi dee ka̱m nyir da̱a̱r rɛw ɛn ɣöö jɔwä nan in cia lat gua̱thniäkun diaal. Ci nɛy tekɛ li̱eŋ kä yɛ kä kɔn bä ca kɔn ŋa̱c bä kɔn ir kɔn cɔal kɛ cap IO. Ɛn ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ duŋdɛ ɣöö li̱eŋ nan ci liɛŋ kɛ naath bi nɛy ti kɔn la muksuli bikɛ bä raar kä kɛn bikɛ ruac. Ba mi nan a lat kɛ kɛn ba lat a ku pek ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛ nan dee go̱r dee ka̱m nyir tin kɔn cɔal kɛ nyiemaar tin kɔn ci ruac. Kɛ ruac mi jɛn ɛ mi kun na kukɛ concern tin. Ruac nan go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛy diaal yiëëkiɛn pal piny kɛ ɣöö gua̱thnikun yɛn da̱a̱r rɛw diaal cia ruac thi̱n kä jɔw nan ruac kä yɛ. Ɛ jɔw mi dee liɛŋ ram mi ŋäc mi lätdɛ rɛy tɛkädɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ŋot kɔn rɛy köör kä tɔ kɔn rɛy wurä. Mi tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t mi la mistake mi ci rɔ la̱t a loc cäŋ. Kɛ ɣöö nɛy diaal kɔn ruac kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cieŋ yɛn nyir da̱a̱r rɛw. Ɛ ruac mi ka̱mɛ yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bɛ kɛ ŋäraar my concern ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ gani. Ɛn ɣöö ca jɛ lar ba kä guilɛ mɔ jɛn puɔ̱nydɛ tɛɛkɛ mi te thi̱n. Nɛy ti jɛ naŋ diɔ̱k ti ti nööŋɔ kɛ kɛ leŋu. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi go̱r kɛ wur jäŋ ɛ ɣöö jɛn bɛ kɔt bɛ ɣɛn inɔnɔ. Mi luni ɣöö tɛɛkɛ nɛy ti go̱r kɛ puc ɛ ɣöö jɛn ba kä nyääk kä gaarä tin kɔn ɛ te kä sijin. Ɛ ruac ɛmɛ a wëë kä yiëë ɣöö jɛn ɛ dunia na la̱tkɛ ɛ thil ɣöö jɛn ni tɛɛkɛ nɛy ti ca rɔ mat thi̱n ti la ji̱ naath. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ naath mi cia wä kä nɛ kɔn guɛlɛ kɛ amäni mi̱th ti kɔn in jäl kɛ yɛ. Bia wä bia ŋa̱c bä ɣöö ji̱n in kuän wä min jäl kɛ ji̱ a thil ram mi bi kuän cia kuän mi ca wä cia kɛ jɛ la cia kɛ jɛ te waŋdu te thi̱n cäŋ wä ni ji̱n kä market. Mi jäl kɛ mi ci tuak cia kɛ mi cam kɛ ci jɛ la bäny gua̱a̱th nɛn a dir ŋɔa dir kɛ ba̱ny piny thi̱n. Mi luni ɣöö ji̱n puɔ̱nydi la jäl kɛ jɛ mi nan wëë kɛ ji̱ mi cam kɛ. Ɛn nɔmɔ bä jɛn bia lat bä kä nɛy diaal kɔn bia kɛ wä jiääk thi̱n ɣöö tiɛtdɛ mi̱th ti kɔn bi jal kɛ yɛ. Kä jɛn bä tiɛtdɛ jal nan bi jal kɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. A ruac kɛɛl ɛn ɛmɔ mi dee go̱r ɣöö dee nyɔk kɛ mi dee luɔ̱c yɛ ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ cap. Tin kɔn in cɔal kɛ cap Jinub Sudan ciɛ nɛy diaal kɔn in ci lɔcdiɛn tɛɛth. Kɛ ɣöö jɛn i̱ ca jɛ lar ɣöö jɛn i̱ ba kä guil. Ɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ sɛc jiɛn. Nɛmɛ te rɛydɛ tɛɛkɛ plan. Ɛn ɣöö kɛ nɛy tin kɔn in ca nööŋ mi ɛ jɛn cap yɛn in ca rialikä kɛn ci yɛn ɛ bi ŋa̱c kä dɔ̱ŋ ba kä däk kä piny. Mɛ cɛ jɔɔc yɛn täämɛ la ɣöö jɛn ca lat kä social media ɣɔɔ. Jɛn puɔ̱nydɛ derɛ tuɔɔk ɣöö dee ba kä däk kä piny. Kä mi nööŋ kɛ ni kɛ kɛ kɛn gua̱th da̱a̱r rɛw. Ɛ jɛn ɣöö Bol Mel puɔ̱nydɛ nööŋ kɛ kɛ gua̱n thudɛ. Mi wee tɛm mi wa lät kä jɛ gua̱n thudɛ bɛ gua̱n thudɛ bɛ tɔar dup. Kä mi ci ciɛ jɛn inɔnɔ no̱ŋɛ kɛ kɛ Riek Machar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ col cɔal ɛ Puɔt Ruëëc. Ɛn ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kä kɔt cɛ Bol Mel cɛ mention. Ɛn amɔ bä kɛl mi derɛ go̱r bä ɣöö tëë diaal tëë kɔn dee cɛ cäkni wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kä jɛn puɔ̱nydɛ derɛ go̱r bä ɣöö jɛn derɛ te ri̱i̱t derɛ kɛ jak kä ɣöö jɛn cikɛ dee jɔɔc. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn ɔ kɔt mi wɛ wä wa wä naŋ ɛnɔ kɛn derɛ tuɔɔn ɣöö dee nɛy diaal tin kɔn tin guɛy kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykɛn ci tekɛ yɛt rɛy kä nɛmɛ dee kä nööŋ kä kɔt. Kä ben dee thi̱n ɛ Bol Mel puɔ̱nydɛ jɛn gua̱a̱th ikä mi ku ti diaal ti kukɛ lɛ thɛt. Nɔmɔ plan mi dee la̱t bä jɛn wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ ɣöö cɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ nööŋ cuarɛ jɛ Puɔt Ruëëc. Ɛn ɣöö jɛn a ci tɛth ni lo̱c nath i̱ tekɛ ɣöö jɛn i̱ ca mi gɔaa ku pay la̱t ɛn ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ ni ɛ kɔr plan min go̱r kɛn ɣöö kɛn ba kɛ riaw kɛ jɛ. A jɛ ruac nan dee go̱r nɔmɔ dee lar yɛ amäni ni puɔ̱ny gua̱ndi̱t ni gat Machar. A thil duɔ̱ɔ̱p mi cɔal i̱ ɣöö jɛn i̱ bɛ bä raar i̱ ca̱ŋ i̱ bɛ ben i̱ bɛ naath i̱ bɛ kɛ nam. Kui̱ nan in dɔ̱ŋ derɛ naath derɛ kɛ nam thi̱n. Ciɛ jɛn mi luni ɣöö jɛn mi wä naath jɛ kɛ jɛ, naath jɛ kɛ jɛ kä living room a tini ni a rɛy duëël. Mi wee tekɛ mi wa la̱t jɛn ba la̱t rɛy duëël. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi ben kɛ nyinkiɛn diaal. Plan ni kiɛn diaal kɔn la̱t kɛ kɛn wäŋ ku la̱t ti jɛn yɛn nɛy ti naath. Mi luni ɣöö kɔn diaal lät kɔn rɛy tekä mi cɔal i̱ ɣöö ci kɔn diaal wä duëël gɔ̱r ŋäc kɔn ciaŋ la la̱t kɛ. Ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ guɔ̱muɔt wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit jɛn guɔ̱muɔt ɛ number one kä South Sudan. Mi luni ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bek ŋäraar yɛn nɛy ti naath bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn ɣöö kɔn Nuer.TV ce̱tkɛ min ca jɛ la̱r yɛ. La nɛy ɛ guur kɛ mäth kɛn ŋuani diaal ɛn nɛmɛ ɛ plan mi te piny kä kɛn i̱ wän. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ guur nɛy ni jɛ kä cɛ ku pɛn guäthdɛ ruac lär nɛy yɛmɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Luni ɣöö jɛn jɔwä nan ɛ bek kɛ ŋäraar kɛ wäär kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Africa luaŋ kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn gua̱n diaal kɔn liŋ ɛn jɔwdɛ thi̱n. Nyiman wi̱n mɛr yaŋ dɔw pal pi̱th kä yɛn diaal. Ɛ Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ kä bandɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti göl ti wek kɛ ben tɔ̱.